بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على منة الإسلام، والشكر له على نعمة السمع والبصر والكلام، ونستغفر الله من جميع الآثام، والصلاة والسلام على محمد خير الأنام، وعلى آله وأصحابه الكرام. Сийлахь лекха волчу АллахӀа шен гена даьккхинчу шайтӀанах ларлуш, къинхетаме волуш, къинхетам беш волуш волчу АллахӀан цӀарца дӀадолдо вай. Цул тӀаьхьа вай хастам бо АллахӀан, Цо вайна бусалба дин даларна, вай шукур до Цунна, вай баркалла олу Цунна, Цо вайна хазара, бӀаьрса къамел дайтара ниӀмат даларна. Цул тӀаьхьа вай АллахӀе гечдар доьху массо а вочу хӀуманех, массо а къинойх. Цул тӀаьхьа вай АллахӀе доьху Цо салават-салам шегара кхоччуш долу, кхачаме долу, шен лай волуш волчу хӀокху ша кхоьллина долчу массо а хӀуманна юккъехь уггар диканиг, уггар везаниг волуш волчу Мухьаммад-пайхамарна далар, цул тӀаьхьа цуьнан охӀлунна, цул тӀаьхьа цуьнан асхьабашна, сийлахь ша базбина болчу царна массарна а далар. Таханлера вай дарс, таханлера вай дийцар хир ду, Дала мукъалахь, меттан сакхтех цхьа сакхт лоруш долчу адамо шен бала боцург, шена пайденна доцург, шена хьашт доцург, шеца догӀуш доцург дийцарх лаьцна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه», аьлла. «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Цхьана стеган, бусалба стеган бусалбалла кхоччуш дика хиларх ду цо шега ца догӀург Ӏаддитар, цо шеца ца догӀург Ӏаддитар, цо шен бала боцург Ӏаддитар, цо шена пайда боцург, пайда бен боцург Ӏаддитар аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Цхьана стеган бусалбалла, цуьнан ислам кхоччуш дика хиларх ду, кхоччуш хаза хиларх ду цо шена оьшуш доцург, шен бала боцург, шена хьашт доцург, шеца ца догӀург Ӏаддитар аьлла. Абу Дауд бохуш волчу Ӏелам стага, хьадис Ӏелам стаг хилла иза, цо аьлла хӀокху хьадисан дозалла гойтуш. Цо аьлла долу дешнаш далор ду вай, хӀара хьадис мел деза хьадис ду, хӀара мел маьӀне хьадис ду гойтуш. Абу Дауд аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах: «كتبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم 500 ألف حديث». Аса яздина Делан Элчанера схьа, шен иснадцани схьадогӀуш долу 500 эзар хьадис. Аса яздина Делан Элчанера схьа, шен иснад схьадогӀуш долу, суна тӀекхаччалц 500 эзар хьадис. Цунах, оцу 500 эзар хьадис юккъера ас хаьржина хӀокху жайни юккъе айса диллинарг. «وانتخبت منها ما ضمنته هذا الكتاب», يعني كتاب السنن. Оцу 500 эзар хьадис юккъера ас хаьржина хӀокху жайни юккъе айса диллинарг. И хӀун жайна ду цо дуьйцург? Ас-Сунан олуш, массарна а девзаш долу, хьадисийн коьрта лоруш долчу ялх жайни юккъера цхьа жайна ду иза. Ас-Сунан, Сунан Аби Дауд аьлча девзаш ду иза. Цул тӀаьхьа боху Абу Дауда: «جمعت فيه 4800 حديث». Ас хӀокху жайни чохь гулдина, оцу 500 эзар юккъера хаьржина дерг, хӀокху жайни чохь ас яздина дерг 4800 хьадис ду боху. ذكرت الصحيح وما يشبهه وما يقاربه. Ас хьахийна оцу 4800 хьадис юкъахь нийса хьадис, цунах тера дерг, цунна герга дерг, дика хьадис дерг, нийса хьадис дерг, и саннарг хьахийна ша боху. ويكفي الإنسان لدينه من ذلك أربعة أحاديث. Ткъа стагана шен динехь кхачам болуш тоьар ду оцу дерриге а хьадисашна юккъера диъ хьадис боху. Оцу диъ хьадисаца Ӏамал еш и дӀаваха, уьш бух лаьцна, царна тӀера кхидӀа шен некъ хилийта тоьар ду боху и диъ хьадис. ХӀун хьадис ду и диъ хьадис? أحدها قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Оцу диъ хьадисах цхьа хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дерг: إنما الأعمال بالنيات, Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла. والثاني قوله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. ШолгӀа хьадис Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош ду: стеган бусулбалла кхочуш хиларх, кхоччуш дика хиларх ду цо шен бала боцург Ӏаддитар, цо шен пайда боцург Ӏаддитар, цо шега ца догӀург Ӏаддитар. والثالث قوله صلى الله عليه وسلم, кхоалгӀаниг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош ду: لا يكون المؤمن مؤمنا حتى يرضى لأخيه ما يرضاه لنفسه. ХӀун боху оцо? Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀах тешаш верг, муъмин верг, иза кхоччуш ийман долуш, кхоччуш АллахӀах тешаш хир вац, ша шен дегӀан, ша шена дезаш дерг, ша санна волчу шен бусулба вешина, шен вешина деззалц. И шена дезаш долчу хӀуманна, цунна иза реза хиллалц шен бусулба вешина уьзза хӀума хилийта. والرابع قوله صلى الله عليه وسلم, доьалгӀаниг ду, оцу диъ хьадисах доьалгӀаниг ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош: الحلال بين والحرام بين وبين ذلك أمور مشتبهات, аьлла. ХӀокхахь сацийна Абу Дауд и дош, и доьалгӀа хьадис хӀун хьадис ду? Хьанал дерг девзаш билгалдаьлла гуш ду, хьарам дерг девзаш билгалдаьлла гуш ду. Цаьршинна шинне юккъехь муха ду ца хууш, билгал доцуш, шеконашкахь долу хӀуманаш ду. Ткъа оцу шеконех ларвелларг, оцу шеконехь долуш долчу хӀуманех ларвелларг, цо шен сий а лардина, шен дин а лардина, ша а ларвина цо. А царна чувоьжнарг, оцу шеконашкахь долчу хӀуманаш чувоьжнарг, царна чуваханарг, иза шен дин лардийр доцучу хӀуманна чу вахана иза, шен лардан дезаш долу дин лар ца дина цо, шен лардан дезаш долу сий лар ца дина цо. ТӀаккха Абу Дауда, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла долчу оцу дашо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Оцу хьадисан доккхалла а, оцу хьадисан дозалла а ду. 500 эзар хьадис юккъера хаьржина ша яздина долчу 4800 хьадисах диъ хьадис тоьар дара боху Абу Дауда, бусулба стагана шен дахар некъ лаьцна, царна тӀера кхидӀа некъ вина дӀаваха. Оцу хьадис юкъахь шолгӀаниг: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه», аьлла ду. Стеган бусулбалла а, цуьнан ислам кхоччуш дика хиларх, хаза хиларх ду цо шен бала боцург Ӏаддитар, цо шега ца догӀург Ӏаддитар, цо шена оьшуш доцург, шена хьашт доцург Ӏаддитар. Хьовсур ду вай тӀаккха, и бохург хӀун ду? ХӀун бохург ду иза? ХӀун маьӀна долуш ду и хьадис? Бала боцург, шен бала боцург Ӏаддитар, шена хьашт доцург Ӏаддитар, шеца ца догӀург Ӏаддитар, шена пайда бийр боцург Ӏаддитар. Оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь Ӏелам наха олуш дерг, Ӏелам наха цуьнан деш долу маьӀна муха ду? Нагахь санна, масала, цхьа Ӏамал елахь, цхьа гӀуллакх делахь хьуна хьалха лаьтташ, и гӀуллакх айхьа дийр дара-те я дацара-те аьлла, хьо шек велахь, хьуна и билгалдаьлла дацахь, и гӀуллакх. Ахь дан дезарг хӀун ду, хьо хьажа везарг, и гӀуллакх хьан динехь, хьан дуьненахь хьуна пайда бийр долуш, хьуна маьӀне долуш, хьуна оьшуш долуш хӀума дуй иза я дац иза, хьажа веза хьо. Нагахь санна и гӀуллакх хьуна оьшуш делахь, хьуна цо я хьан динехь, я хьан дуьненахь цхьа пайда бийр белахь, тӀаккха и гӀуллакх дан деза ахь. Нагахь санна иштта и дацахь, тӀаккха и гӀуллакх Ӏаддита деза ахь. И бохург хӀун ду? Хьайна нагахь санна я хьайн динехь, я хьайн дуьненахь цхьа пайда бийр болуш цхьа гӀуллакх делахь, и гӀуллакх дан деза ахь, и иштта дацахь, Ӏаддита деза ахь иза. Масала, цу юкъадогӀуш ду, оцу хьадисан маьӀне кӀел догӀуш ду нехан гӀуллакхаш юккъе гӀертар. Хьан бусалбалла, хьан дикалла кхочуш хиларх, иза хаза хиларх, и дика хиларх ду хьуна, хьо нехан гӀуллакхаш юккъе ца гӀертар, хьайн бала боцуш долчу нехан гӀуллакхаш юккъе ца гӀертар, хьайна пайда бийр боцуш долчу нехан гӀуллакхаш юккъе ца гӀертар. Иза вайна ма-хаъара тахана дукхах болчу наха ца деш дерг ду, дукхах болчу наха ца лелош дерг ду. Бусалба ду бахахь а, бусалбалла дика ю шайн бахахь а, цхьаболчарна шаьш санна чӀогӀа кхин бусалба нах ца хетахь а, делахь а, и вон гӀиллакх шайца долуш бу дуккха а бусалба нах ду. Кхечу нехан, шена хуьлуш цхьа а пайда а боццуш, яъни, шена хуьлуш цунах цхьа а еза а я пайда а боццуш, яъни, я шен бала а боццушехь, кхечу нехан гӀуллакхаш юкъа гӀерташ караво хьуна иза, церах лаьцна хоьттуш караво хьуна иза. ТӀаккха, масала, хӀоьттина Ӏаш, новкъахь хӀоьттина Ӏаш цхьа шиъ гича, цаьршимма хӀун дуьйцу те хьажа герга вахана, цаьршимма ладогӀа гӀерташ караво хьуна, я цхьаммо шина стаг вуьйцуш цхьа хилча, шаьш шиннах Ӏотталуш волу цхьа стаг хилча, цара дуьйцучунна юкъа а гӀиртина, тӀаккха и цара аьллачуьнга ла а доьгӀна, я цунах лаьцна хеттарш деш, я цунах лаьцна ладоьгӀуш, тӀаккха и цхьана кхечу нахе дуьйцуш, масала, иштта нах карабо, я новкъа вогӀуш цхьа шаьш долчу юьртара, кӀоштара уллера воцуш волу стаг шена гича, хьо мичара вогӀуш ву, хьо мила ву, я мила волчу вогӀуш ву хьо бохуш хеттарш до хьуна цхьаболчара, масала. Иза шадерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь аьлла долчу бусалбалла дика хилар билгало ю ахь и шадолу хӀума Ӏаддитар. Хьан бусалбалла дика хилар билгало ю ахь и хьайн бала боцуш долу, хьайна пайда бийр боцуш долу, хьайна оьшуш доцуш долу хӀума, и хӀума Ӏаддитар. Нехан сий Ӏаддитар, нехан хьашташ, нехан гӀуллакхаш Ӏаддитар, нехан гӀуллакхашна юккъе ца гӀертар. Хьайна цо пайда а беш ца хилча, хьайна цо зе а деш ца хилча, хьоьга хӀун хӀоьттина? Хьан хӀун гӀуллакх ду нехан гӀуллакхаш юккъе гӀерта а, нехан гӀуллакхаш дийца а, я нах бийца а, я нах хьехо а? Цул хьекъал долуш верг мила ву? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Хьекъал долуш верг, иза ша шен дегӀе а хьаьжна, шен дегӀан сакхташка а хьаьжна, ша шен дегӀа тӀехь болх бинарг, уггар хьалха ша шен дегӀаца, ша шеца болх бинарг ву, ша шега бехк баьккхинарг ву, веллачул тӀаьхьа шена хир долчунна Ӏамал йинарг ву. Хьекъал долуш верг, баккъалла а хьекъал долуш верг и ву. Ткъа хьекъал доцуш волчо бен лелор дац дуьненахь ша яккха езаш йолу хан кӀезиг бен йоций хууш, хӀора минот шена чӀогӀа маьӀне юй хууш, дӀаяхана йолу минот елахь, секунд елахь, шена юхайогӀур йоций хууш. Кхечу нехан гӀуллакхаш юккъе а гӀерташ, шен бала боцучу хӀуманашна юккъе а гӀерташ, шена пайда боцучу хӀуманашна юккъе а гӀерташ, ша шен дегӀе а ца хьожуш, ша шега а ца хьожуш, ша шега хаттам а ца беш, шен веллачул тӀаьхьа, ша веллачул тӀаьхьа шен хир долчунна кечам а ца беш, цунна Ӏамал а ца еш, я пайда а, я бала а, я цхьа а агӀор шена дика а дийр доцуш хӀуманаш юккъе а гӀерташ, цу тӀехь шен хан яйар. Иштта волу стаг, иза оцу хьадисехь долчу маьӀне вай хьевсичи, иза хьекъал долуш вац, иза кхоччуш хьекъал долуш вац иза, и санна волу стаг. ТӀаккха цхьана стага шен бала боцуш долу хӀума Ӏаддитча, шега ца догӀург цо Ӏаддитча, шена оьшуш доцу хӀума цо Ӏаддитчи, ша юкъа ца гӀиртчи, ша ца аьлчи, ша ца хьахийчи мегар долу хӀума цо Ӏаддитчи, вайх хӀорамма а И хӀуманаш Ӏаддичи, мел паргӀат Ӏийр дара вай, цкъа делахь. Вовшашна юкъара мел дукха питанаш дӀадевр дара вай, вовшашна юкъахь мел хаза марзо, безам хир бара вай, вовшашна юкъахь мел хаза ийна хьаьъна хир дара вай. ШолгӀа делахь, вай хӀораммо мел дукха пайда а бийр бара. Цуьнан меттина цхьа пайда болу хӀума вай лелайча, ваьшна пайда хир болу хӀума вай лелайча, я ваьшна хьашт долу хӀума, я ваьшна оьшуш долу хӀума лелайча. Бала боцуш, вай бала боцуш долу хӀума лелочул а, вай вешан бала болу хӀума лелайча. Вайна пайда боцуш, вайна пайда бийр боцуш долу хӀума вай лелочул а, вай ваьшна пайда бийр болу хӀума лелайча. Вайна хьашт доцуш, оьшуш доцуш долу хӀума вай лелочул а, вайна хьашт долуш, вайна оьшуш долуш, вайна ца хиллачу, ца долуш долу хӀума вай лелайчи, мел алсам, мел боккха а пайда хир бара вайна цунах дуьненахь а, эхартахь а. Пайда муха хир бацара, ахь олуш долчу цхьана дашца «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах» аьлла. Ахь и аларца, и дош, ахь и цхьа дош аларца, хӀара дуьне, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума, Дала мел кхоьллина долу хӀума терзан тӀехь оцу даше кхочуш ца хилча. Дала къематдийнахь терза а доьгӀна хьан Ӏамалш, хьан дина ахь лелийна долу гӀуллакхаш дуста даьхча. Диканиг мел ду, вониг мел ду, алсам мел ду, муьлхарг ду цаьршиннах, дуста дилличи, оцу цхьана дашо, и цхьа дош, массо а хӀуманал дика а долуш, оцу цхьана дашо хьан терза даздийр долуш хилчи, мел боккха пайда бу иза ахь цхьана стагех лаьцна. ХӀун де, хӀун бахара цо, иштта хӀунда бахара цо, я и муха вара иза, я и муха дара иза бохуш, ахь хоттуш долчу оцу дешне ахь меттина, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах» ахь аьлчи, мел йоккха ял ю хьуна цунах, мел боккха хуьлуш пайда бу хьуна цунах. Вуьшта ахь деш долчу къамелах хуьлуш цхьа а пайда бац хьуна. ХӀокхахь ахь Дела хьахорах хуьлуш хьуна хьайна а, хьуна гонахьа болчарна а пайда бу цунах. ТӀаккха хьайн бала боцуш долчу нехан гӀуллакхаш юкъа гӀертаре терра, хьайн бала боцуш долчу гӀуллакхаш юкъа гӀертаре терра, оцу хьадисан маьӀне юкъадогӀуш ду, цу хьадиса кӀел догӀуш ду, ахьа хьайна билггал хьайна дуьненахь я эхартахь пайда бийр буй хууш доцуш долу къамел дар. Масала, хьо цхьаьна кхетчахьа, эрна къамел дар. Цхьа дийцар дуьйцуш, важа дийцар дуьйцуш, цхьаъ олуш, важа олуш, хӀара олуш, важа олуш, нах белош дерг олуш, я кхин олуш, я кхин олуш, эрна къамел дар. Хьуна хаа ма хаьа цунах, ахь хьайн оцу багара далийташ долчу оцу дашах хьайна хуьлуш цхьа а пайда боций. ХӀун пайда бу хьуна хуьлуш цунах? Бац хьуна цунах пайда хуьлуш. Ахь цхьа дукха хьолахь иза адам вовшах кхетчахь, вовшийн хьошалгӀа даханчахь хуьлу, я цхьана вовшах кхетчахь хуьлу, я кхечанхьа хуьлу, цхьа эрна къамел дар, ца оьшу къамел дар, пайда бийр боцуш долу къамел дар, шен бала боцуш долу къамел дар, масала. Ткъа хӀора стага оцунна меттина и къамел ца деш, и эрна къамел ца деш, шен бала боцург, шен пайда бийр боцург ца дуьйцуш, я тап аьлла Ӏадда а Ӏийна и дийца а ца дуьйцуш, цхьана хӀуманна тӀехь ойла йича цо, Дала кхоьллина долчу Делан халкъ тӀехь ойла йича цо, я шен чохь болчу шен доьзал тӀехь ойла йича цо, я шен гонахь болчу бусулба нахана муха гӀо дийр дара те аьлла ойла йича цо, мел боккха пайда хир бу цунна тӀаккха цунах. Оцу пайда бийр боцуш долчу хӀуманна меттина цо пайда бийр болу хӀума дичи, оццу юккъехь, оццу хенахь а мел боккха пайда бийр бу цо. Ахь «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах» аьлча, ахь «Субханаллах, Алхьамдулиллах, Аллаху акбар» аьлча, масала, ахь кхидолу Дела хьакхош зикр дича ахь, масала, цхьана дашца, цхьана вовшаххоттаделла долчу масех дашца масазза и дешнаш аьлла волчун мел гӀаланаш йина Аллаха ялсамани чохь. А? Оцу масех долчу дешнаш: «Субханаллахи ва бихьамдихи, субханаллахил Ӏазим» аларца. А? Маттана ала атта а долуш, терзан тӀехь деза а долуш долу дешнаш. Цхьана стаге хьайна бала боцуш долу хӀума хаттар меттина, цхьана стагаца хьайна пайденна доцуш долу хӀума дийцар меттина, ахь цунна хезаш, ца хезаш, ахь سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده аьлча, мел пайда бу хьуна цунах. Ахь и дӀаяхана йолу хьан и минот, и дӀаяхана йолу хьан и секунд, ахь эрна дерг дуьйцуш, хьайн бала боцург дуьйцуш, хьайн пайда хир боцург дуьйцуш, и хан юхайогӀур йолуш яц, и дӀайина яьлла ю. Хьоьга хоттам бийр болуш бу оцу хенах лаьцна, ахь дина долчу оцу къамелах лаьцна. Оцу къамелах лаьцна хаттам бийр болуш хилар, оцун маьӀна вайн девзар ду, жима тӀаьхьо вай дуьйцур долчу хьадисах ду. Акх дийцичи хьарам доцуш, дийца мегар долуш, дийцича къа а доцуш долу къамел дуьйцуш верг а, шена мегаш долу къамел ду иза, делахь а цунна пайда бийр боцу къамел ду-кх иза. И къамел дуьйцуш верг а эшамехь бу вай хьекъалца а, динца а хьовса ма-деззара оцу къамеле хьевсича. Муха ву иза эшамехь? Муьлха агӀор ву иза эшамехь? Шега хьахалушшехьана, шега зикр далушшехьана, зикр ца деш, шега хьахалушшехь АллахӀ ца хьахош, тап аьлла Ӏад Ӏаш верг, я цхьана дикачу хӀуманна тӀехь ойла еш воцуш, я кхин а доцуш тап аьлла Ӏад Ӏаш верг, цо Дела хьахийча, цо зикр дича, цунна хир болчу меле хьаьжча, цо и хьаха а ца веш Ӏадвитарца, и зикр ца дарца цунна мел ца хиларга хьаьжча, эшамехь ма ву иза. Вуй? Ткъа хӀара шена пайда боцург дуьйцуш верг, эрна къамел деш верг, иза оцу кеппара эшамехь ву, шена пайда хир болу хӀума а ца дуьйцуш, шена пайда хир боцург дийцарца, шена хир болу мел бухахь буьту цо, шена хир болу мел тӀаьхьа тотту цо, цхьанне агӀор шена пайда хир боцу хӀума а дуьйций. ТӀаккха и эшамехь хиларал совнаха, эшамехь хиларал совнаха, шен бала боцург, шена пайда хир боцург, шена хьашт доцург дуьйцучух лаьцна деана цхьа хьадис ду, оцу хьадисехь го вайна, мел вон ду иза, шен бала боцург дийцар, мел дика дац иза, шена пайда бийр боцу хӀума дийцар, я дар, я и лелор ду. Анаса, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: «استشهد غلام منا يوم أحد». Тхуна юккъера цхьа къонах, цхьа жима стаг дӀакхелхинера гӀазотехь, Ухьудехь, тӀом хиллачу дийнахь. «فوجدنا على بطنه حجرا مربوطا من الجوع». ТӀаккха тхуна карийнера и дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан гай тӀехь дӀабихкина тӀулг. И тӀулг цо бехкар бахьана мацалла хиллера. И мацалла юхатухуш, шен гай тӀе тӀулг бихкина а волуш, оцу гӀазотехь, тӀамехь кхалхар нисделлера цуьнан. «فمسحت أمه عن وجهه التراب وقالت: هنيئا لك الجنة يا بني». ТӀаккха цуьнан нанас и иштта шена карийча, цуьнан юьхь тӀера латта дӀа а даьккхина, цу шен кӀанте аьллера: «Марша гӀойла хьо ялсамане чу, хӀай сан кӀант. ПаргӀат, маьрша хуьлийла хьуна ялсамане, хӀай сан кӀант», – аьлла. فقال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «وما يدريك، وما يدريك لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه». Хьуна хӀун хаьа, аьлла хаттар дира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хӀун хаьа, иза-м шега, шен бала боцург дуьйцуш хилла хила а мегий? Иза-м шена пайда боцург дуьйцуш хилла хила а мегий? Иза-м шега ца догӀург дуьйцуш хилла хила а мегий аьлла, цо аьлла долчу ялсамане чу марша гӀойла хьо, паргӀат гӀойла хьо ялсамане чу аьлла, и кхалхар, гӀазотехь кхалхар бахьана долуш цуьнан нанас шен кӀанте, кхелхина волчу кӀанте иштта аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьллачунна дуьхьал хаттар деш, иштта элира: «Хьуна хӀун хаьа? И иштта хьуна ма-хетта, ялсамане чу гӀур ву я ваций, цо-м шен пайда боцург, шен бала боцург дийцина хила а мегий цо, шен бала боцу къамел деш хилла хила а мегий иза-м», – аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь деана ду, КаӀба, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргашна хьалха ца гуш, цунна ца гуш, иштта цхьа хан яьлча, и шен вайча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цунах лаьцна хаьттина хиллера. ТӀаккха иза цомгуш ву аьлла, шега жоп делча асхьабаша, и волчу ваха новкъа ваьллера иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И волчу ша дӀакхаьчча, и волчу чу вахча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла КаӀбе: «أبشر يا كعب», аьлла. «Кхаъ бу хьоьга, кхаанца хазахетар ду хьоьга, хӀай КаӀб», аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и олуш хезча, цуьнан нанас аьлла, КаӀбин нанас аьлла цуьнга: «هنيئا لك الجنة يا كعب», аьлла. Маршонца, паргӀатонца ялсамане ю хьуна, хӀай КаӀб. ГӀоза гӀойла хьо ялсамане чу, хӀай КаӀб, аьлла. Дийна ву и КаӀб, делахь кхаъ бу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга кхаъ бу хьоьга, хӀай КаӀб, аьлча, ялсамане цунна езаш, шен кӀантана ялсамане еза дела, кхаъ боккхуш санна, и кхаъ тӀечӀагӀбеш, ялсамане хьахийна цуьнан нанас цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Мила ю хӀара АллахӀан тӀе цо билггал дийр ду я доцург, дийр ду я дац ца хуург, цунна тӀе кхуллуш ерг, цунна тӀе и тӀехӀотто гӀерташ ерг, цунна и тӀедало гӀерташ ерг, цо дийр ду я дац ца хуург билггал и тӀедало гӀерташ ерг, мила ю иза?» аьлла. ТӀаккха КаӀба аьлла: «هي أمي يا رسول الله», иза сан нана ю, хӀай Делан Элча, хӀай АллахӀан Элча, аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «وما يدريك يا أم كعب لعل كعبا قال ما لا يعنيه». Хьуна хӀун хаьа, мичара хаьа хьуна, хӀай КаӀбан нана, КаӀбас-м шен бала боцург дийцина хила мегий, шена пайда боцург, пайда бийр боцург дийцина хила мегий, аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьало еш, дуьхьал хаттар дина цо, иштта жоп делла цо цуьнга. ТӀаккха Ӏелимнаха хӀун боху оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь, ялсамане паргӀат, гӀоза чу ваха йиш йолуш, паргӀат чу ваха йиш йолуш хьанна хир ю иза, шена хьесап дийр доцучунна хир ю, шега хаттам бийр боцучунна хир ю. Амма шен бала боцург дийцинарг, шена пайда хир боцург дийцинчуьнга хьесап дийр долуш ду, цуьнга хаттам бийр болуш бу. Ткъа ялсамане чу вахар гӀоза, атта, паргӀат, иза хьесап дийр доцучунна хирг хилчи, шен бала боцург дийцинчунна хьесап дийр долуш хилчи, оцу кепара, оцу шинне нанас ма-аллара, ялсамане чу гӀойла цаьршинна хир дац бохург ду иза, шена хьесап дина волчунна. Кхечу хьадисехь, Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, Ӏайшас шега хаьттича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьесап дар иза Ӏазап дар долу дела. Хьесап дар оцу Ӏазапах цхьа дакъа долу дела. ХӀунда аьлча хьесап даррай, и хаттам баррай, и хаттар даррай, лелайначух, динчух, аьллачух иза атта хӀума доцу дела, иза вуно хала хӀума хир долу дела, оцу Ӏазапа цхьа дакъа ду иза, аьлла жоп делла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна. Цундела и гӀазотехь кхелхина волчу кӀанте шен нанас, цуьнан нанас гӀоза гӀойла хьо ялсамане чу аьлчи, хӀокхахь цомгуш вижина Ӏуьллуш волчу КаӀбе Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ бу хьоьга аьлла, кхаъ баьккхинчул тӀаьхьа цуьнан нанас цуьнга гӀоза гӀойла хьо, гӀоза хуьлийла хьуна ялсамане аьлла, аьлчи а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шинненна а цхьатерра жоп делла: «ХӀун хаьа хьуна, мичара хаьа хьуна, цо-м шен бала боцург дуьйцина хила а мегий, цо-м шен бала боцучуьнца къамел дина хила а мегий, цо-м шена пайда бийр боцу хӀума дийцина хила а мегий», аьлла. ТӀаккха оцу шина хьадисо вайна гойтург хӀун ду? Оцу бала боцург, шен бала боцу хӀума дийцарай, шен бала боцучу хӀуманна юкъагӀертарай, шена пайда бийр боцу хӀума дийцарай, шена оьшуш доцу, шена хьашт доцуш долу хӀума дийцарай, цу юкъагӀертарай, валла, иза вочу агӀор лоруш долу вон гӀиллакх хилар, иза хьесап дойтур долуш долу хӀума хилар гойту вайна оцу шина хьадисо. Цундела бусалба стаг ларвала веза цаьршиннах. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла, оцу хьадиси маьӀна вайна гойтуш. ду цуьнан хӀара дешнаш. اعلم бах, اعلم, имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, хьуна хаийла, أنه ينبغي لكل مكلف أن يحفظ لسانه عن جميع الكلام. ХӀора Дала шена тӀе диканца а, вонца а декхар тӀедожийна волчу хӀора стагана, кхоччуш кхиъна ваьлла волчу хӀора стагана тӀедоьжна, тӀедужуш ду, цо лардан дезаш ду шен мотт дерриге а къамелах ларбар, массо а къамелах ларбар, цхьа масех къамел доцург, муьлхха къамел доцург. И къамел хӀун ду? Шена оцу къамелаца хуьлуш пайда бацахь, шена цунах схьаболуш пайда бацахь, я динахь, я дуьненахь пайда бацахь, кхидӀа долчу массо а къамелах ларвалар тӀедужуш ду, ларвалар тӀехь хуьлуш ду хӀора декхар тӀедоьжна волчу, хӀора Дала диканца а, вонца а декхар тӀедожийна волчу, кхиъна ваьлла волчу хӀора стагана. ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة فالسنة الإمساك عنه бах имам Нававис, ткъа нагахь санна цхьа къамел, хьуна и къамел дича, цунах хьуна пайда хила а, ца хила а мегаш, цхьатерра хьал делахь, пайда хила а мегаш бу цунах, ца хила а мегаш бу цунах. Цхьана агӀор хьаьжча пайда бу цунах, вукху агӀор хьаьжча пайда бац цунах. И шиъ агӀо нагахь санна цхьатерра нислур йолуш елахь, فالسنة الإمساك عنه. Суннат хӀун ду? Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахарера схьа вайна гуш дерг хӀун ду? И къамел Ӏаддитар ду, ца алар ду. Ахь и аьлча хьуна пайда хир болуш белахь а, цхьана агӀор делахь, ахь ца аьлча, Ӏаддитча, хьуна цунах пайда хир боцуш белахь, ахь ца олуш Ӏаддитча а мегар долуш и делахь, тӀаккха ахь и къамел Ӏаддитар иза суннат ду. ХӀунда ду иза? لأنه قد ينجز الكلام المباح إلى حرام أو مكروه. ХӀунда аьлча ахь ала мегаш долу къамел, ахь ала мегаш долу дашо хьо я хьарам долчуьнга вуьгур ву, я ца аьлча, ахь ца олуш, ахь Ӏаддитча хьуна меле хир долуш долу хӀума, оцу хӀуманна тӀе вуьгур ву хьо. Я хьарам долчу тӀе, я макрухӀ долчу тӀе вига тарло хьо цо. Хьуна дан мегаш долу къамел дуй, ахь дийцча а мегар долуш долу къамел дуй, оцу къамело хьо я хьарам долчунна тӀе вига тарло, я макрухӀ долчунна тӀе вига тарло. بل هذا كثير أو غالب في العادة бах цо цул тӀаьхьа. Муххале иштта хилла ца Ӏаш, вига тарвелла ца Ӏаш, цо вига мега аьлла доцуш, дукха хьолехь, вайна хьагуш долчу дукха хьолехь, иза алсам дерг ду, иштта хуьлуш дерг ду бах. Ахь хьайна мегаш ду аьлла деш долчу къамелаца, оцу къамел тӀехь хьо совваларца а, и къамел совдаккхарца а, цо вуьгге цхьана агӀор я хьарам долчу дашна тӀе вуьгу хьо, я макрухӀ долчу дашна тӀе вуьгу хьо. والسلامة لا يعدلها شيء бах. Ткъа хьо массо а хьайга хаттам бийр болчу хӀуманах маьрша хилар, цуьнга кхочуш хӀума дан а дац хьуна бах. Хьо хьайга хаттам бийр болчу хӀуманах маьрша хилар, хьайна тӀе хаттам баийтур болчу хӀуманах маьрша хиларе кхочуш хӀумма а дан а дац бах. وقد قال عليه الصلاة والسلام, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла а ду: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Цхьана стеган бусалбалла кхоччуш хаза хилар, кхоччуш дика хиларх ду, цо шен бала боцург Ӏаддитар, цо шен пайда боцург Ӏаддитар аьлла. ТӀаккха имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза а хуьлда цунна, аьлла: ши хӀума ду хьекъал совдоккхуш, стагехь, адамехь хьекъал совдоккхуш ши хӀума ду. И ши хӀума хӀун ду аьлча, مجالسة العلماء والصالحين, Ӏелим нахаца а, дикачу нахаца а дукха хиъна Ӏар, وترك الكلام فيما لا يعنيه. Шен бала боцуш долу хӀума я шена пайда хир боцуш долу хӀума я Ӏаддитар. Оцу шина хӀумано хьекъал совдаккха аьлла цо. Оцу шина хӀумано хьекъал совдаккхар вай маьӀна дан ца оьшуш, вай дийца ца оьшуш, цу тӀехь ойла йича, муьлхха стагана а гуш ду. КхидӀа аьлла имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Цхьана стеган бусалбалла кхоччуш дика хиларх, кхоччуш хаза хиларх ду, цо шен бала боцург, шен пайда боцург Ӏаддитар. И бохург хӀун ду, бах цо, أي يهمه, шена оьшуш доцуш, шена хьашт доцуш, шен бала боцуш долу хӀума Ӏаддитар ду иза, бах. имам ШафиӀис оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь. فلا ينبغي الكلام إلا عند الحاجة إليه. Цундела къамел дан ца деза, къамел дита деза, и дан хьашт хиллачий бен дан ца деза иза. И хьашт хиллалц Ӏад дита деза иза. Оьшуш хьал дацахь, и ца дитича ца долуш хьал дацахь, тӀаккхий бен ма дан ца деза иза. ТӀаккха Лукъманул Хьаким, хьекъале волуш волу Лукъман бохуш волчу цхьана Делан дикачу лай, дика лай хилла волчу, Делан цхьа гергара стаг хилла волуш волчу Лукъмане хаьттина хилла боху: «ما حكمتك؟» аьлла. Хьан хьекъалалла хӀун ю? ХӀун ю хьан хьекъалалла? Стен тӀе доьгӀна олуш ду хьуна хьо хьекъале Лукъман ву аьлла. Цо аьлла тӀаккха: «لا أسأل عما كفيت», ас ца хаьттича а мегар долуш долчу хӀуманах. Кхечо хатта а хаьттина, я ас ца хаьттича а суна жоп хир долуш долчу хӀуманах лаьцна хатта а ца хотту ас, хаттар а ца до ас. «ولا أتكلف ما لا يعنيني», сайн бала боцучунна тӀе лаахь ца лаахь бохуш, сайн бала боцучунна тӀе кхиа а ца гӀерта со, и довза а ца гӀерта со, цунна тӀаьхьаваьлла а ца лела со, аьлла цо. Айса хатта ца хаьттича а, сайн жоп хир долуш долу хӀума хатта а ца хотту ас, цхьана кхечу некъаца, цхьана кхечу агӀор сайн жоп хир долуш долу хӀума хатта а ца хотту ас, сайн бала боцуш долчу хӀуманна тӀе, сайн пайда хир боцуш долчу хӀуманна тӀе кхиа а ца гӀерта со, цунна тӀаьхьаваьлла а ца лела со, аьлла цо. وقال عمر رضي الله عنه, Ӏумар аьлла, Дела реза хила цунна: «لا تتعرض لما لا يعنيك». Хьайн бала боцуш долчу хӀуманна тӀаьхьа кхиа ма гӀерта хьо, цунна тӀаьхьавалий а ма лела хьо, аьлла цо. «واعتزل», вочу нахах, лар тӀехь боцучу нахах ларло хьо, царна гена а вала хьо, аьлла цо. «واحذر صديقك من القوم إلا الأمين». Тешаме боцуш болчу хьайн доттагӀех ларло хьо, церах гена а вала хьо, аьлла цо. «ولا أمين إلا من خشي الله تعالى». Тешаме вац хьуна АллахӀ, лекха волчу АллахӀах кхоьруш верг воцург. Цхьа а тешаме вац хьуна лекха волчу АллахӀах кхоьруш верг воцург. «ولا تصحب الفاجر». Къинош летош, Далла Ӏеса хуьлуш волчуьнца накъосталла а, цуьнца доттагӀалла а ма леладе ахь, цуьнца цхьаьна а ма лела хьо. «فتتعلم من فجوره». Цуьнгара схьа, цуьнан волла а, цуьнан Ӏесалла а, цуьнан къинош схьа Ӏемар ду хьуна, и некъ хьа Ӏемар бу хьуна, хьо цуьнца лелахь. «ولا تطلعه على سرك». И санна волу стаг хьайн къайленашна тӀе а ма кхиайта ахь, хьайн къайленаш йовза а ма йовзайта ахь цунна. «واستشر في أمرك الذين يخشون الله تعالى». Хьайн нагахь санна цхьана гӀуллакх тӀехь хьо дагавала лууш хилчи, оцу гӀуллакх тӀехь лекха волчу АллахӀах кхоьруш болчерах дагавала хьо, Делах кхоьруш болчерах дага а вала хьо аьлла. Иштта и масех дика хӀума чулоцуш, дика гӀуллакх чулоцуш весет дина Ӏумара, Дела реза хила цунна. Хьафиз ибн Раджаб аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цхьаболу асхьабаш цомгуш хилла а болуш, цаьрга хьовса кхиболу асхьабаш чу баханчу хенахь, церан яххьаш лепаш гичи, хаьттина хилла боху цаьрга, масех асхьабаца хилла и гӀуллакх, хӀоранга а хаьттичи, хӀун бахьана долуш лепаш ю шун юьхь аьлчи, цара жоп делла хилла боху хӀораммо: суна гергахь кхин ца хиллал чӀогӀа йолуш цхьа ши Ӏамал ю суна гергахь ас лелийна хилла йолу аьлла. «كنت لا أتكلم فيما لا يعنيني», сайн бала боцуш долчу хӀуманца цкъа а къамел ца дора ас, «وكان قلبي سليما للمسلمين», бусалба нахана массаьрца, бусалба нахаца массаьрца а маьрша а дара сан дог, дастделла а дара, даг чохь бусалба нахехьа цхьа а вон дацара сан даг чохь аьлла. وقال الحسن, Хьасана аьлла, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах: «من علامة إعراض الله عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه». АллахӀ, лекха волу АллахӀ шен лайх дӀаверзар билгалонех ду, цо иза шен бала боцуш долчу хӀуманаш чу вахийтар, шен пайда бийр боцуш долчу хӀуманна чу вахийтар, шен пайда бийр боцуш долчу хӀуманна тӀехь иза ваккхар. АллахӀ шен лайх дӀаверзар билгалонех ду, иза АллахӀа и шен лай, шен бала боцуш долчу хӀуманна тӀехь ваккхар, цу чу вахийтар иза. Сахьл ат-Тастури бохуш цхьа дика стаг хилла хьалха, цо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «من تكلم فيما لا يعنيه حرم الصدق», аьлла. Шен бала боцуш долу хӀума дийца волавелларг, шен бала боцуш долу хӀума дийцар, гӀиллакх, и гӀиллакх шеца долуш хилларг, и сакхт шеца долуш хилларг, иза бакълерах вухатухур ву иза, бакълер гӀиллакх дӀадер ду цуьнгара, бакълер боху хӀума доцуш хир ду цуьнца аьлла. وقال معروف, МаӀруф бохуш волчу цхьана Делан гергарчу стага, цхьана Делан эвлаяъ аьлла: «كلام العبد فيما لا يعنيه خذلان من الله عز وجل». Цхьана стага, цхьана Делан лайс шен бала боцуш долчу хӀуманца цо къамел дар, иза нуьцкъала сийлахь волуш волчу АллахӀа цунна еш сийсазло ю иза аьлла. Шен бала боцуш долу хӀума, шен пайда бийр боцуш долу хӀума цхьана стага дийцичи, АллахӀа оцу стагана еш йолу сийсазло ю иза аьлла. ТӀаккха и вай лакха хьахийна волчу Лукъманул Хьаким хьекъале хилла волу Лукъман бохуш волчу оцу Делан лайца, оцу дикачу стагана тӀех волуш цхьа стаг хилла, и Лукъманул Хьаким волчохь хевшина нах болуш. Оцу стага хаттар дина цуьнга: «Хьо цхьа хьенехера, цхьана хенахь цхьа хьенехера лай хилларг вац хьо?» аьлла. Лукъмана аьлла: «Ву ша», аьлла. Юха аьлла цо: «Хьо вац иза дӀо цхьа, иштта цхьа цӀе а яьккхина, и оцу ломан йистехь хьайбанаш дажош хилларг вац хьо, уьстагӀий дерг, бежана дерг, кхин дерг, уьш дажош хилларг вац хьо?» аьлла. Лукъмана жоп делла: «Ву ша», аьлла. ТӀаккха цунна гонахь гулбелла нах болуш, цуьнга ладоьгӀуш нах болуш, царна юкъахь къамел деш хӀара а волуш, иштта и хьал оцу хьолехь шена и гича, и хаттар а дина, тӀаккха аьлла цо: «ХӀокху хьоле, хӀинца суна гуш долчу хӀокху хьоле хьо кхачийнарг хӀун ду?» аьлла. ТӀаккха Лукъманул Хьакима шена дов деш, шена ца оьшуш долу хӀума и шена дуьйцуш волуш, яӀни цо делла долу жоп муха хилла цунна? قال: «صدق الحديث وطول السكوت عما لا يعنيني». ХӀун ду со оцу хьоле кхачийнарг? Иза айса деш долчу къамелехь бакъдерг бен ца дийцар, сайн къамел даим бакъдолчуьнца хилийтар, харцлер ца хилийтар цуьнца, сайн бала боцуш долчу хӀуманах даима тап аьлла со Ӏад Ӏар, сайн бала боцуш долу хӀума, сайн пайда боцуш долу хӀума ас цкъа а ца дийцар. И ши бахьана ду со хӀокху хьоле кхачийнарг аьлла, жоп делла цо. Цундела вайна и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стаг бусулбалла кхоччуш хаза хиларца, кхоччуш дика хиларца, и бусулба стаг бусулбалла кхоччуш дика хилар, кхоччуш хаза хилар, иза стенца дуьстина цо, иза стенца лерина цо, цу бусулба стага шен бала боцург Ӏаддитарца, цу бусулба стага шена пайда бийр боцург, шена оьшуш доцург, шена хьашт доцург Ӏаддитарца лерина цо иза, цуьнца цо и ларар вайна девзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа асхьабаш аьлла долу дешнаш вайна девзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏелам наха цу хьокъехь лаьцна аьлларг вайна девзинчул тӀаьхьа, иза меттан сакхтех цхьа сакхт хилар вайна девзинчул тӀаьхьа, и Ӏаддитча вайна хуьлуш болу пайда бевзинчул тӀаьхьа, иза вешан ма-хуьллу нагахь санна вайца и гӀиллакх долуш делахь, вайца и сакхт долуш делахь, и вон гӀиллакх, и вон, и сакхт Ӏаддита хьовса деза вай, иза вайх дӀадаккха хьовса деза вай, хӀунда аьлча цуьнан зенаш алсам ду, цуьнан зенаш дуккха а ду, вайна ца хетахь а, вайна ца моттахь а, вайна ца гахь а. Масала, вай цуьнан зенех цхьа зе далийча, цхьана масала тӀехь, масала, ахь цхьана стаге хаьттича, цо цуьнан Ӏибадатах лаьцна. Масала, хьайна хьашт доцуш я оьшуш доцуш цуьнга ахь хаьттича, марха кхобуш вуй хьо аьлла. ТӀаккха нагахь санна и стаг марха кхобуш велахь, ву аьлла, хьан ала деза цо, ша, вай дуьйцург суннат марха ду, суннат марха. Мархи баттахь парз долу марха дац вай дуьйцург. ТӀаккха суннат марха дуй хьан, мархам дац хьан аьлла ахь цуьнга, хьайна оьшуш доцуш, и хьо волчу хьошалгӀа веана воцуш, я кхин доцуш ахь цуьнга иштта хаьттича, я ду аьлла бакълийна, я ду аьлла шен, Дала шена къайлаха ша цхьанне а ца хаийтуш, ша къайлаха еш йолу Ӏамал, къайлаха шена дӀаяздина йолу Ӏамал, иза къайлаха йолчуьра гуча а яьккхина, оцу къайлаха язъеш йолчу Ӏамал мел юккъера ара а яьккхина, гучахь йолчу Ӏамале яккхийта ахь цуьнга иза. Цо ду алахь. И бакъ а лийна цо хьуна ду аьлла жоп лахь. Нагахь санна цо лаа а ца лиъна, я кхечу кепара и харц лехьа, харц лойту ахь иза. Цо ша марха кхобуш вац алахь, марха дац шен алахь, харц лойту ахь иза. Нагахь санна иза жоп ца луш Ӏад ахь, и гучуяккха а ца лууш, и шен марха хилар гучудаккха а ца лууш, я харц ле а ца лууш, и жоп ца луш Ӏад Ӏийчи, хьайгахьа лерам ца бинарг санна хетайта ахь хьайна иза. Айхьа цуьнга хаттар дой, хьайна цунах хила пайда а боццуш, хьайна цунах бала а боццуш, яьхна, айхьа цуьнга хаттар дой, тӀаккха и Ӏад Ӏийчи, соьца лерам ца леци хӀокхо, со ца лери хӀокхо олий, хетайта ахь. Амма иза важа а ца деш, цо цхьана кхечу агӀор дона хьуна жоп дала и некъ леха волавелчи, цунна хало яийта ахь тӀе, иза халча а хӀиттаво ахь иза дона. Цунна ца оьшуш долу хӀума даийта ахь иза. Иза цхьана хаттарца ду ахь и деш долу хӀума, хьайн бала а боцуш, хьайна оьшуш доцуш, хьайна хьашт доцуш ахь деш долу цхьана хаттарца. Марха кхобуш вуй хьо аьлла, я кхидолчу цхьана Ӏибадатах лаьцна ахь цуьнга хаттарца, я кхидолу цхьана Ӏесаллех лаьцна цуьнга хаттарца, я цуьнан къайлаха долчу, цунна довзийта ца лаьаш долчу хӀуманех лаьцна хаттарца, я кхин вай далийнарг цхьа масал дара. Оцу масало хӀун дойту цо? Я реа дойту цо оцу стаге, я харц лойту цо иза, я лерам боцуш ву аьлла хетайта цо, я кӀадвойту цо иза. Ша иштта, вуьшта, вуьшта доцуш долу жоп ша муха лур дара те бохуш, кӀадвалайта цо иза. ТӀаккха вай оцу хӀора къамел тӀехь вай ойла йичи, вай далийна долчу масалехь санна, вайна гур ду оцу къамелан волла а, цуьнан вон жамӀаш, цуьнан тӀаьхьало дика ца хилар а ду. Цундела и дерриге вайна девзичи, вай хьовса деза хӀора ваьшкара и вон сакхт дӀадаккхар, и сакхт дӀадаккхар, и вон гӀиллакх дӀадаккхар ду. Ткъа цо и вон гӀиллакх дӀадаккхарна, и сакхт дӀадаккхарна вайна гӀо дийр дерг хӀун ду? Иза валар тахана, тахана-кханана олийла а дац вай, хӀора минотехь, хӀора сахьтехь вайна хьалха, маца хуьлу ца хууш, муьлхха хенахь вайна тӀедеана, вай дӀаэца мегар долуш валар, хилар, оцу тӀехь вай ойла яр, и вайна довзар. Вайга хаьттина, вай олуш долчу хӀора дашах лаьцна вайга хаттам бийр болуш хилар. Вайна ма моттийла, вай дуьйцуш дерг мегаш долу хӀума делахь а, вайга цунах лаьцна хаттам бийр бац. Вай лакхахь дийцира, жимма хьалхо вай дийцира, оцу хьадисан маьӀна дечу хенахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна хӀун хаьа? Цо шен бала боцург дийцина хила а мегий, шен пайда боцург дуьйцуш лелла хила а мегий иза аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу дешнийн маьӀна хӀун дара вай дийцира. ТӀаккха и сакхт Ӏаддитарна гӀо дийр дерг вай ма-аллара, муьлхха хенахь вайна тӀе валар хӀуттур хилар довзар, цу тӀехь вай ойла яр, и даим даг чохь латтор. ШолгӀаниг, вай мел олуш долу дош, вай мел олуш долу дош дӀаяздеш хилар, вайга цунах хаттам бийр болуш хилар, и даим даг чохь латтор. ТӀаккха и хӀара вай мотт, Дала вайна белла болу хӀара мотт, хӀокху маттаца вай кхин хӀумма а ца хилчи, хӀокху маттаца нисса цхьана минотехь, я 10 минотехь, я цхьана сахьтехь ялсамане чуьра кхин ца хиллал, шаьш кхин ца хиллал чӀогӀа хаза болуш болчу оцу мехкарех, хьурул Ӏийн олуш болчу мехкарех, цхьа зуда хилийта лур йолуш вайга хилчи окху маттаца. И кхидолу хӀуманаш ца дуьйцуш, и цхьа хӀума вайна хиъчи, я хӀокху маттаца вайга ялсамане чохь ваьшна хӀора минотехь я хӀора сахьтехь АллахӀа вайна хӀара вайн мотт бахьана долуш, окху маттаца вай Ӏамал яр бахьана долуш, вайна цхьа гӀала юхур йолуш хилчи, я вай даржехь совдохур долуш хилчи, и хӀума вайна хиъчи а, цо а гӀо дийр ду вайна, хӀара мотт вайна вешан бала боцуш долчу хӀумане а ца хьажош. Вайна пайда бийр боцуш долчу хӀуманца а ца лебеш хӀара мотт, вайна пайда бийр болчу хӀуманца лебайтархьама. Оцу кепара и вон гӀиллакх дӀадоккхур ду, и сакхт дӀадоккхур ду, и дӀадаккхар ца Ӏаш, мелла а алсамма ялсаманехь ша алсам вер волуй, даржехь лакхавер волуй бахьанаш лелор ду. Ткъа и Ӏаддитар оцу кепара, цунна дарба а ца деш, и вон гӀиллакх шегара дӀа а ца доккхуш, и сакхт дӀа а ца доккхуш, и дитар, и мегаш делахь а ша деш долу къамел, и мегаш делахь а цхьана агӀор, иза шена пайда бийр боцуш долу къамел дийцар, пайда бийр болуш дерг Ӏадда а дитина. Шен бала боцуш долу къамел дийцар, шен бала берг Ӏадда а дитина. Иза эшам бу иза, стагана хаахь а, ца хаахь а, цо цу тӀехь ойла яхь а, ца яхь а, билггал болу эшам бу иза. Цундела хӀоразза а дагадаийта деза, я ша шена шен бала боцу хӀума дийца дагадеача, я цхьаммо кхечо и дуьйцуш хезча, дагадаийта деза шена Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусулба стеган бусулбалла кхоччуш дика хиларх, кхоччуш хаза хиларх ду, цо шен бала боцуш долу хӀума Ӏаддитар, цо шен пайда бийр боцуш долу хӀума Ӏаддитар. Шена оьшуш доцу хӀума, шен хьашт доцу хӀума цо Ӏаддитар. ТӀаккха жим-жим, жим-жим, жим-жим хьоьгуш оцу тӀехь къахьегчи, и сакхт дӀадаккхар тӀехь къахьегчи, и хилла-кх, дика хилла-кх, шен бала боцу хӀума ца дийцар, шен бала боцучу хӀуманна юккъе ца гӀертар, и дика хилла-кх цо шеца чӀагӀдичи, хенаяхалла, цхьа жима цо къахьегчахьана цу тӀехь, хенаяхалла цо кхин дукха къахьега а ца хьоьжуш, хӀора бусулба стага а Дала мукъалахь, цунах къаьстар а доцуш, духур а доцуш, дика хилла-кх хилла, хаза хилла-кх хилла дӀахӀуттур ду иза, и вон сакхт дӀа а дер ду. ТӀаккха тӀаьххьара вай АллахӀе доьху вайгара довлуш мел долчу массо а сакхташ Цо вайна гечдар, уьш дӀадахар тӀехь къахьоьгуш Цо вайна гӀо дар, ницкъ балар, Дала Шена Ӏибадат дарна, Ша хьахорна тӀехь Цо вайна гӀо дар. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.